Mouth gang. Nothing serious for you. Just vibe. Hey, I'm feeling fine, fine, fine. Hey, I'm sipping multivitamin. On top this level today, you understand that goons dey. I go by the name Papito, aka Papi Speedy. And I never waka alone. I get my goons for here. Chook mouth gang goons. Number one, ADA. Person wey be say her beauty dey stress her. Oh, damn me work. I will take care of you. E don dey spoil my branding, o. Yes, I also get Dayo in the building. Yo, yo, what up, what up? Him na visitor. See as e dey do. No loud down. No. But guess what, guys? We get one major person inside of the building today. Him na hype man. Let them know, bro. Him na musician. Him na MC. Him na content creator. I see what. Let them know. Him face show, him shoe dey shine. I forget that. Welcome, Otunba Lamba, Slim Case in the building. It's about to go down. I don't know. That's it. We're gonna bounce off our energies together, back to back. So today, inside of Chook Mouth Gang, we want to talk about something wey dey very, very serious for industry. That's Naija artists and drug culture. I go start with you, Dayo. You dey take drugs? Ah, Baba, that question get us. Because if you talk drug, drug get levels. Okay. Shey you get? So the kind drug wey me I dey take, e fit be the same thing wey another person no dey take too. Okay. Shey you get? So the way wey me I dey use drug, I fit dey use am for another way. The way wey another person dey use am, e fit dey use am for another way. So yes, I dey take drug. Okay. Ada, you dey take drug? I dey take drug. I don't mean paracetamol. Oh, malaria drug. No, no, I don't like. I no dey take drug. I no dey take drug. Make I no go dey feel myself. I no dey take drug, abeg. Slim Case, you na energetic person. Yeah. You get so much energy. I wan ask you sincerely, you dey take drugs? Yeah, I take drugs, but I don't do drugs. You see me the difference. Give it to me. Okay, okay, okay. Without drugs, Okay. you feel say Naija artists no go dey really creative? Because so many of them, they feel like say na this drug dey enhance their creativity. Yeah. According by you, you feel say drug dey bring out more creativity for artists, Naija artists? Yes, I feel like that because Why? Drug dey enhance. Normally, normal drug dey enhance immune to fight diseases. So all these negative drugs, Dr. Slim. Adam. E dey bring out something for your body. E no go make you too serious because this job wey we dey do is not for serious people. No be for you. Like normal, I dey talk normal, normal now. But if I dey on drugs, how far na, my nigga? On the slow speed. I say you dey, everything dey fast, but you dey slow mo. Yeah, on the slow mo. According by you, Ada, you feel say drugs dey enhance creativity for artists? Well, personally, I no think say artists really need to take drugs to enhance their performance or their creativity, because on a normal day, if you come dey take drugs as artists, I believe say you no go really know your ability. You no go know the extent to which you fit perform, because everything now don dey relied on drugs. Everything about you na just drugs. If you dey dwell on drug, if you suppose to dey perform your natural ability up to 100, you no go know say you fit reach 100 with your natural strength and your natural thinking and creativity. Na wetin me I think. Okay, you feel say that drug no go make you reach or sabi your natural Sabi, no be reach. Sabi your natural ability. Because you no go even fit know because drug don dey involve. Dayo, how you see am? Me, I feel say e dey two stage in the sense that you dey take drug, but shey you dey do drug abuse? Okay, so wetin be the difference? The difference na say, just like wetin Slim Case talk, I fit dey take drug on the basis of say, as an artist, we need to first look at your duty and your roles. The same artist wey record, na him dey on tour. Okay. The same artist wey dey on tour, na him go appear perform. That same artist, na him go still do a lot of things as a normal human. If your body weak, you go take malaria drug now. Yes. If you no dey feel inspired, you talk say you no go reach, you no go know your 100% capability if you dey use drug. Capability, yeah. Shey you get? But the reality na say, even after you don know your 100% capability, shey you know if you fit still do more? So you come dey tell me now say you need the drugs to take know whether you go fit do more. Na why I come ask that question and say, you dey do drugs or you dey do drug abuse? Okay. If your doctor tell you say use two Panadol, you use four, na drug abuse be that. Shey you get? I look myself. I don't know if I fit mention name of drugs for here. I look myself. I look say if I take one molly, I dey dey my natural state. I come take two. That way, I come start to dey do Bros, anyhow. If you take two molly, you go knock out. You get? You get? But say I dey do am. If most of these people wey we dey talk say they dey use drug perform, if they no show am publicly, how you guys wan know say they dey take drugs? But na go just show say they go show up for stage, give you content, give you everything wey you want. They don go back. Talking about publicly, Slim Case, you get plenty, plenty fans. Okay. You think say this drug wey some of Naija artists dey take, if it get impact on the fans? Yeah, because music is spiritual. You know, anything wey they put out, as we dey hear am, we dey become wetin we dey hear. You understand? So anything wey we put out under the influence of the drugs, now we the fans go absorb naturally and spiritually. E just be like say when pastor under the anointing, he come dey take it, take it, hallelujah. You receive. So I believe drugs is the Holy Spirit of the streets. Give it to me. Okay, so according to you, Ada, you feel say drug dey get impact on fans? Yes, e dey get. Because these fans, most of them are die-hard fans. They not just be fans because say they like your music. They don go beyond just liking say you get sweet voice and you dey drop am for them, you dey give them wetin they want. They like everything about you, your personality. They dey go as far as stalking you to know your lifestyle, your girlfriend, your baby mama, whether you do this one, when you even shit sef, they know. So if you dey display as an artist, personally, my opinion, you dey display say you dey use drug, to them they be like, oh, if my small God wey I dey look up to dey take drugs, then I no see anything wey dey wrong in it. Yeah, wetin me I think be that. How far I see am? Me, I feel say e actually dey kind of selfish to put say because artists dey do this, their fans sef dey do am. Because normally peer pressure dey. Apart from artists, your friends be dey do one thing, you sef go feel like to do am now. Shey you get? So now, artists dey do am. If artist tell you say make you put your hand inside fire, you go do am. That's another thing. So no be say you go just dey follow your fans, your artists. You go no go follow them like blindly. You get? Now you just know say okay, this thing for my artist o, wey e dey do. Sorry o. To some extent, abeg no vex. This thing wey my artist dey do to some extent, shey you get? E get limit. E get limit. My artist dey take drugs, but shey my artist dey abuse this drug? Because if these same people wey you dey call your fans, if this drug wey you dey take, if e knack you for ground today, na dem go first come out, drag you. You don forget say some of these people, their character strength dey very, very poor. Character strength. Dey really, really poor. They dey easily influenced. For example, now if I model my life after Slim Case, I like Slim Case energy. I like the way Slim Case dey appear. Creativity. Everything about Slim Case. I ready to go the extra mile just to change my look, the hairstyle, the way in where e change, everything, the way they do everything, just like Slim Case. If it means say my character strength, everything about Slim Case. So if Slim Case now dey openly display drug, e dey take am everything. Me, I believe say, oh, e dey cool like that. I no wan care whether e dey ruin e life or e dey help in creativity. My own be say my model, my God, wey I dey see dey do am. I no see anything wrong. So if we dey talk this, make we also dey also put in mind the character strength of these fans. Wait, I don't know. Na my opinion be that anyway. Yeah. Deep down, you feel say if they legalize these drugs for our country, Nigeria, you feel say e go make or mar these artists and even the fans? Okay. If they legalize them. If they legalize them. Yes. But they don legalize am for America. You okay? And me, I no see anything, Any badness. Anything wey bad wey happen. Wiz Khalifa, all of them, they carry drug, they smoke, they roll all these pipe thing. So they legalize them, but Nigeria, they no legalize am, but they don legalize am. Because even if they want to arrest those that are then They know what. So it's like not legalized, but I think it is. So me, I don't do drugs. You know, I don't smoke weed. I don't, but I don't dispute for anybody I want to. If it's cool by you, if you want to do it, about take am. But me, I dey okay on my own. I get wetin me I dey do. You get pure natural energy. It's oh, wala ton. It's plenty. How far I see am? Abeg, come again. The question. If they legalize drugs, say e go make or mar artists and them fans. They never legalize and things be like this. It be things. It be things, oh, chale, it be legalization. If they legalize am, oh, for streets, na be say underage sef go feel am. But I pass. But I wan get one question. Yeah. Is smoking weed a sin? Oshe. Because naturally, people dey talk say cannabis sativa be Okay. This thing na natural from God. Okay. Na something wey God create for us to feel irate, to feel high. Thank you. So if God create am, why you dey stop am? And I believe the only plant wey God have problem with is forbidden fruit. Weed dey there. Weed dey, you no get problem with that one. Give it to me. Abeg, which one be the forbidden fruit? No, the forbidden from Garden of Eden now. Forbidden Forbidden fruit for the Garden of Eden. I know for the garden of which fruit exactly be the forbidden fruit? Forbidden fruit Na apple. No be apple. How you know say na apple? No be apple. Papito, where you read am? Baba mi, no be apple. No be apple. Na Forbidden fruit na internet of that time. Is the knowledge of good and evil. Na why the apple dey here is the fruit. What? Give it to me. So Dayo, how you see am? You feel say if they legalize these drugs, e go make or mar the fans and artists? I feel say we suppose allow people know the drugs wey we dey talk about precisely. Shey you get, in the sense that if we dey talk say make dem legalize drug, if it's the case of weed, we no fit talk am from artist part alone. If you check countries wey legalize weed, check the amount wey they dey make from weed profit alone. The area wey me I from come, shey you get me? I go talk am and I go talk am here. Guys, without say they never legalize am, guys dey take am from junction. Shey you get? They dey take am for junction like say they don even legalize am already. Make we no dey lie to ourselves. Correct. Shey you get? Make we no dey lie to ourselves. The only problem at this point na say people wey suppose legalize am, wey they never legalize them, wey they never legalize am, na them dey disturb themselves from making money. These people wey you dey talk say artist weed, Baba, you wan count the amount of artists wey be say we say they dey take am publicly, they dey cycle, they dey backstage, they dey anywhere, they dey on top stage, they dey take am. Wey people know say they dey take am. Shey you hear? So if they legalize am today, as we dey talk, I feel say it's just like wọ́n máa ní Yorùbá máa ní wọ́n fi ẹran ṣolóńgbò. So oya, e don dey out of the bag like this. Make una dey consume am. Shey you get? Yeah. Make una dey consume am. Police no fit stop you say you carry Rizla. They fit. But wetin I dey use the Rizla Rizla dey do. To type tobacco. All right, so Slim Case, deep down in your mind, I want just ask this raw question. Okay. You fit do without drugs? I don't do drugs, but because you said deep down, Deep down. I don't Forget do the camera dey here. I don't do drugs, but I tried it once. Okay. Yeah, when I was in Talk the experience. Turkey. Okay. When I was in Turkey, when I was with this white lady in Turkey, so she was smoking this weed, I was smoking my hookah, and she said, I make her try smoke. Okay. I don't do drug. I no dey smoke weed though. But because say e get the way the weed be. Turkey weed, no be Canadian weed. No, it look like purple weed. The color. I come say, ah, which kind? Because I should try come put small for my hookah. Chayakata. Okay, there's no bad in trying. No harm in trying, yeah. So I come smoke am with the hookah. Everything there was funny. Tube funny, water funny. The way their hair, you do hair, and I go laugh, say, ah, why you go do your hair like this? I was happy. So I come be like say, ah, so na the feeling be this. I no get wetin I dey think as at that time. I was just happy. Come imagine that kind of energy. I come put am inside mic. Your music. Baby, baby, you know. Oh, shit. The thing come dey make the music come be a happy music. And you know, yeah. Na why you talk say e dey spiritual, your fans sef go feel am. As you go dey hear am, you sef go dey feel say, omo, if I dey smoke my igbo, it is weed. It's natural because the kind of music, it came through igbo. And shayo. Now, I know say plenty, plenty parents, when they hear say your pikin wan enter music, the first thing they go think say, ah, that pikin go start to dey smoke, go start to dey do badness. So, wetin be that word or advice you go give parents as per their children entering music? If their pikin wan enter music, their pikin no want, if they don't want their pikin to smoke or drink, make dem make sure say their pikin do gospel. But if you say gospel music dey thrive for Naija, They are on their own. I don't know because I won't even. Oh, that question is a good question because most of Christian people wey be say I know say they do music, Christian music, they don't change. I come dey answer, why you change? You say because people now they no dey celebrate gospel music again. Chai. Say the market don drop. Reduce. Yeah, but I want to think say why you want dey do gospel music, dey sell gospel music. I thought it's a worship to worship God and let God reward you. But all these things now they don enter their self. Wey be say everybody now self want dey make money. Even as I say praise the Lord, somebody they want money on top that praise the Lord somebody. Afro gospel. So they come become frustrated. But I believe say anything wey you dey do, just dey do am with God on your own. God go credit you. But say you want do worldly song and you no want smoke weed, e be like say you want do pastor and you no want the Holy Spirit. So according to Slim Case, that weed now, whether na loud, whether na normal Igbo, na the Holy Spirit of your music. Of the streets. Na him dey bring out the spirituality Thank for that you. music. They make you calm down, relax. They make you calm down voice. and relax and make am sweet. According by you, Ada, parents wey dey see their pikin wan enter inside music, wetin be that word of advice wey you wan give them? Because they think say if my pikin enter now, straight up, he go start to dey smoke Igbo. But the truth of the matter be say no be only for music they dey smoke Igbo. Your pikin fit go become even pastor sef. E dey smoke Igbo before e climb altar. Your pikin fit become lawyer. Na shey you no Some pikin Don't forget that pastor become wey dey cash. doctor. They go Any still smoke Igbo. profession, the smoking of Igbo tonight, I believe say na personal. Nobody dey force person to smoke Igbo. You just want to do it. If you want do am, everybody get choice. As far as you be adult, if you take responsibility for your actions, you get choice. So no matter the profession, even we wey sit down here sef, if tomorrow I wake up tomorrow, I say, "Omo, na Igbo be the way of life o." No be because say anything. Nobody Okay, you too force dey smoke Igbo. No, I just say, She's just saying. I Okay, just dey say, just in Respectfully. case, please. Okay, according to you, Dayo, how you see am? Baba, Parents wey their pikin wan enter music. Me, I feel say every job for this life get your own lifestyle. Either you like it or not. Just like Niccolo Machiavelli, principalities and power, e dey everything you choose to do in life. So it depends on how you see it. If you no want make your pikin no smoke Igbo, if you come discover say you stop your child from doing music because of weed and the lifestyle, but along the line the pikin still come dey do that lifestyle and e no do music. Very disappointing. Wetin you wan do? Chai. So at the end of the day, it's just like what Ada said. Everybody just dey conscious of whatever it is you do. This same thing, this Igbo wey we dey talk. We get artists wey be say they no dey smoke, but they dey drink fire. Yeah, wetin be this Peru song? One line dey that Peru song wey talk say he no dey smoke this, but he dey drink take this. Molly. He dey, shey you hear? So Baba, me I feel say the life of a star, It comes with its price. The energy, There's something there's something you have to you have to do. You have to do. And sometimes it's the lifestyle. You get, in as much as you don't love what you're doing, but the ability that your whole fan base, you have millions of followers depending on your song, on your creativity to keep them going. So do you want to tell those people that now because you don't want to do this thing or you don't want to do that thing, now why you don't give them wetin they want? Yeah. Like me now, I lose some fan base just because I no drink or smoke. Yeah, and I recall when what isn't that Kizz Daniel? They say he wants stop to smoke. Yeah. Na Kizz Daniel come outside recently saying. So you feel say if you no dance to the tune of smoking Igbo, if you make some people just come out your side as a fan. Yeah, because if they like weed, they like gyration, they like all this vibe. And you they no see say you take no dey am. do am. They gonna see you say this one never start. Never, yeah. Because that smoke now is now it's not like The They dey the same level with them. Don become culture It's a of say you culture. wan blow. Blow. How you Yeah, it's a how you culture. go blow? You no hold weed. You know, Yes. weed, Like yeah. how e possible? How you be Bob Marley? You no dey smoke You know, Igbo. Yeah, you get how you exactly. Bob So na Marley, culture. yeah. It has become a culture. You can't stop it. Yeah. The moment you stop, it now makes your page look boring. You're like, the vibe no go dey. Yeah, but if you wan climb stage, you dey take am. I don't dey smoke weed. Your natural energy na you dey use dey perform, abi? I just do hookah. I love shisha. Shisha makes me like more relaxed. People say, yeah, this one is dangerous, that one is dangerous. Then people go die of cancer. I've never seen someone that died of smoking and drinking. For my, I'm sorry to say, oh, most people wey I know wey died of cancer never smoke. So I believe say doctor, they never really do the research of that thing. Because me, I've been smoking shisha for the past 8 years. Nothing do me. Nothing do you. Because nothing do me because I dey shayo. Nothing. Okay, so Naija artist and drug culture. Ada, wetin be your last word on top of this topic? Well, me, I go say everybody just dey your lane. You wey be fan, wey dey follow artists, you believe say artist na your this thing, na your all in all, alpha and omega. No, sometimes e go even be like say na the, will I say the pressure to satisfy the fans. The fans. Dey make these artists dem dey do some kind things wey they no wan do. Yes. Last last, everybody dey your lane. If na the weed na go give you inspiration o. If no be the weed. This girl, she's under the influence of drug. Dayo, according by you, your last words onto this topic, Naija artists and drug culture. Although the fact say we generalize am say Naija artists to some extent, it makes me uncomfortable because say it's all over the world. People dey do am. But we wan focus on Naija artists now. So you can focus on Naija artists too. Baba, the fact still remain that everything you do comes with the lifestyle. Na the lifestyle be that, they don buy am. If you be producer, you get the lifestyle. If you be director, you get the lifestyle. They don buy am. The only thing wey I go just talk and say is, internet is the forbidden fruit, just like Slim K said now. We need to know how we use them. Thank you. Bam. Okay, so Slim Case, your last words as regards the topic. Okay. It's Naija artists and drug culture. Anything you do, just do it responsibly. Don't do, Keyword. Just smoke responsibly, drink responsibly, have sex responsibly. Make e dey moderate. That last one wey you talk, you no wan do am responsibly. You wan do am again. Talk am again. Make you talk am again. Oya, be irresponsible. I no understand say you wan do that kind thing responsibly. Anything too much is bad. Yeah. Too much sugar is bad. Too much enjoyment sef can be bad. Allow me to enjoy myself. You come go overdo. So just do it responsibly, and then anything you want to do, make train yourself. Na wetin Timaya, na wetin the one word wey him tell me, and that's the last 3 weeks. Say Slim Case, best enjoyment for this life na life wey you enjoy without camera. No be everything you hold phone. Enjoy life without. He say there's a lot of things wey dey on life. Say we just dey look say wetin this one don do. Make better life dey pass that one wey una still dey talk, but it's off camera. So na peace of mind. That was it. If I don reach 42 years now, I want by myself deactivate my Instagram account. I wan enjoy wetin I don work for because I never enjoy. I just dey put am somewhere. I wan calm am down. I wan really enjoy life. Like say make the money and disappear. Nagi. I never enjoy. I don start. Now don really so talk about me. So wetin I dey hear, I never enjoy. But I wan deactivate. No camera, no Instagram, nothing. Just my Nokia phone. Wey I don dey hold that and dey do some ganja. That is what I want to fall back to. I want to watch TV more. I want to listen to more radio. I don't listen to radio again. That time when we go dey listen to radio, we go dey imagine the voice. Yeah. Social media don cause see finish. I don't know the person wey dey talk. Wey dey talk, right? Guy wey no buy me drink yesterday. See finish don dey. That time when we dey hear radio, we go dey sleep with am like this. I need that energy back. No vex, I change it. I get you. I see the go and shayo. All right, guys, now how much you go fit take inside of Chook Mouth Gang? Yeah. Remember, this one, nothing serious, just vibes. Don't forget to click the like button, share, and subscribe inside of this level. Till we meet again, inside this level, Chook Mouth Gang, we don base.